Salut, moi c'est Phèdre, la fille de Minos et de Pacifae. Trop classe comme généalogie, n'est-ce pas? Je suis mariée à Thésée, le roi de Trézène. Au début de la pièce de Jean Racine, je suis totalement déprimée, du genre à vouloir me suicider, vous voyez le truc? Personne ne comprend pourquoi je suis comme ça. Pas même Eunone, ma nourrice qui est totalement en panique. Hippolyte n'en peut plus que je le clash, il veut partir s'exiler. Et surtout retrouver Thésée, son papa qui est porté disparu depuis plus de 6 mois. Je finis par tout balancer à la figure à la vieille, qui me met la pression. Je suis raide, dingue, amoureuse d'Hippolyte, mon beau fiston. Bon, au début, elle panique à mort. Mais on apprend qu'en fait, mon mari, il est dead, et du coup, il y a quelque chose à jouer. Vu que mon gars est mort, qui va prendre sa place? Mon fils Hippo, l'autre greluche d'Arissi? Quel suspect! Alors que tout le monde se prend le chou avec la succession, mon crush déclare sa flamme à l'autre cassos d'Arissi. Finalement, je balance tout à Popo, je le kiffe à mort. Alors, il pète un câble et je veux me suicider avec son épée. C'est la méga tragédie. Le peuple m'a choisi pour gouverner. C'est moi la queen. Je suis trop deg. Mon mari est revenu. Je suis dans le mal si Hippolyte raconte tout. Je refuse direct les câlins de mon mec et mon crush veut partir tout de suite, taiser clairement en mode dépresse. Il menace Hippolyte de le kill, mais lui, il dit qu'il aime l'autre là. Taiser ne croit pas. J'ai trop de peau. En fait, le salaud, il aimait une autre meuf alors qu'il faisait le bonhomme insensible. Choqué, déçu. J'étais tellement en chagrin d'amour que j'ai viré la vieille de la maison. Ma vieille nounou se sent tellement coupable qu'elle se noie. Plouf, allez, bon débarras. Hippo quitte Trézène en mode beau gosse. Et là, un méga monstre de ouf qui ressemble à Godzilla débarque. Mon héros tue la bête avec un cure-dent. Mais pas de chance, à cause de ses chevaux, il finit en se cacher. Je balance toute la vérité à Thésée, qui pleure les morceaux de son fiston. En fait, c'est moi qui le kiffais, nanani nanana. Je bois un coup de poison et... Fin de la tragédie.